Hari ketiga pelaksanaan pembelajaran tatap muka di SMA Negeri 4 Banjarmasin, Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat berjalan lancar. Pelaksanaan tersebut sudah memenuhi aturan pemerintah melalui surat edaran Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan dalam penerapan protokol kesehatan COVID-19-nya serta menerapkan 50% dari jumlah siswa di kelas. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Hari ketiga pelaksanaan pembelajaran tatap muka PTM di SMA Negeri 4 Banjarmasin, Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, berjalan lancar. Pelaksanaan tersebut memenuhi aturan pemerintah melalui surat edaran Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Provinsi Kalimantan Selatan dalam penerapan protokol kesehatan COVID-19 serta menerapkan 50% dari jumlah siswa di kelas. Kepala SMA Negeri 4 Banjarmasin Tumiran wayah ditakuni Prima TV, baisukan Rabu 5 Januari 2022 memadahkan, pembelajaran tatap muka di SMA Negeri 4 Banjarmasin menerapkan kehadiran 30% peserta didik wan guru, sehingga jumlah peserta didik sekitar 840 siswa dibagi menjadi hari pertama diisi oleh kelas 10, hari kedua kelas 11, wan hari ketiga kelas 12. Bagi peserta didik nang masuk ke kawasan sekolah, ujar Tumiran, harus memperlihatkan sertifikat vaksin atau menunjukkan aplikasi Peduli Lindungi minimal vaksin pertama, mencek suhu tubuh, membasuh tangan, wan wajib memakai masker. Sedangkan bagi siswa nang belum melakukan vaksinasi, maka kada diperkenankan untuk mengikuti pembelajaran tatap muka. Menurut Tumiran, di sekolahnya masih ada sebagian peserta didik nang balum bervaksin, terpaksa harus mengikuti pembelajaran secara daring. Jadi kami ini digilir hari Senin kelas 10, Selasa kelas 11, Rabu kelas 12. Sehingga walaupun hari ketiga sebenarnya hari pertama untuk anak-anak dan Satgas sudah siap itu semuanya. Pekerjaan mereka sama seperti pekerjaan yang dilakukan di hari pertama hari Senin, yaitu anak-anak yang masuk harus menunjukkan sertifikat vaksin atau menunjukkan aplikasi Peduli Lindungi yang itu tentang vaksin, minimal vaksin pertama. Anak-anak yang tidak, ya tidak bisa ikut, maupun gurunya. Tapi untuk gurunya alhamdulillah semua sudah, karyawan juga sudah semua. Untuk siswa ada beberapa yang mungkin orang tuanya terpengaruh hoax atau apa, jadi ada yang tidak mengikuti vaksinasi. Jadi seperti apa, Pak? Tidak bisa, tidak bisa ikut. Nggak ikut. Itu ada jelas dari surat edaran kepala dinas nomor 897 garis miring 2847 itu apa, tentang bagaimana mengikuti PTM itu ada syaratnya. Yang pertama misalnya harus kami mengikuti protokol kesehatan sudah jelas. Lalu ada kalimat nomor 2C 4 atau ayat 4 itu mengatakan bahwa satuan pendidikan menjamin bahwa seluruh tenaga pendidik atau guru dan siswa itu sudah melakukan vaksinasi minimal dosis 1, itu ada dari sana. Ketua Tim Satgas SMA Negeri 4 Banjarmasin Salahuddin memadahkan pihak sekolah masih mendata siswa-siswi nang belum melaksanakan vaksinasi agar mereka bisa mengikuti pembelajaran tatap muka bersama peserta didik lainnya. Menurut Salahuddin, target vaksinasi di SMA Negeri 4 Banjarmasin sudah lebih dari 94%. Di dalam aturan PTM ada dijelaskan bahwa siswa yang belum melaksanakan vaksinasi tidak bisa mengikuti pembelajaran di sekolah. Tapi bukan berarti siswa tidak bisa belajar, tapi belajarnya itu mungkin secara online. Sementara kami masih menghimpun data siapa-siapa siswa yang masih belum melaksanakan vaksinasi. Karena kalau data vaksin di sekolah yang ada itu tidak bisa digunakan acuan karena siswa yang vaksin mandiri di rumah ada. Nah, oleh karena itu ini dalam 1 hari 2 hari ini kami masih mengumpulkan data setiap kelas itu ada berapa siswa yang belum melaksanakan vaksinasi, sehingga akan ditindaklanjuti dengan pemberian materi secara online. Ya. Tapi harapan kami dari sekolah dalam waktu dekat ini mereka harus sudah melaksanakan vaksinasi. Walaupun vaksin pertama sudah diperbolehkan untuk masuk ke sekolah.